Forza ca mo finisce l'estate. E' meglio, che accussì stiamo nu poco cchiù freschi, che st'estate ci hai fatto soffocare buono e meglio. Non mi piace che mo viene settembre, che poi dopo si va alla scuola. E quella è la malattia tua. Io invece non vedo l'ora che arriva quel giorno, che così tutti ne vanno a scuola. Quindi mo più sordo di frate se ne va alla sera e a tanto se ne va a fare che. E rimane qua bella sola sola, in grazia di Dio. Ma a te ti faccio proprio piacere che io vado alla scuola. O dice paura, non vedo l'ora che arriva quel giorno. Che? Tua figlia si dispiace che mo finisce l'estate. E a te non ti dispiace? Per niente proprio, anzi sono contenta che me la levo da nanti, che così se ne va alla scuola. Tu mi sai che ti hai esaurito un poco. Alla menina non la sopporto più, la menina non la sopporto più, a quella creatura la compagna non la sopporto. E non sopporto manco più a te. Che ti pensi che è facile essere moglie e mamma? Ci vuole una pazienza che non finisce mai. L'ho già detto che, che tu ti hai esaurito. Mia migliore amica, dammi un bacio, che con te voglio stare sempre in pace. Marito mio, a siamo ufo contento, livete da nanti a sto momento. Che famiglia! Peppa, mamma ti attanno te più stanno, più peggioreiano. Però te più mamma te. Ha visto? A settembre.